Lia hirak ne hatu si direktur eksekutif Fundação Mahen Joao Almeida bazemen kinta semana ne ia fomento dili. Tuir Joao Almeida hahalok membru polisi NB mak fasilita membru grupo arte marcia SPSAT bahasa esintu ia Indonesia. Iha ambitu pandemia COVID-19 nebe mak Timor Leste iha hela estado emergencia ne hanesan krimi ida. Tamane komando PNI Teli tengki loke proses investigasi ho di hola medida atunune ba futuru labela kontese tan aktu refere. Estão direto que estão que sério tebes tem que tomar medida e da nebe sério. Portanto, o hackat fronteira ilegal e tempo nebe Timor-Leste declara estado de emergência a tomar medidas para a prevenção do Covid. Agora, é matando sai ilegal e a caso balo facilita russi membro sira segurança nene agora iha nebane ne iha questão rua katuru nebe precisa hare ida violação ba regra sira ou medida sira prevenção COVID 19 iha estado emergência nene selo fale hakat o ilegal otama sai fronteira ilegal e da selo maka facilita ema hodiba hodiba sa sinto iha Indonesia tamane kestang Indonesia sen tebes i komando teki toma medida tanto medida sira disciplinar nomos medida sira kriminalnya através investigação policial. Iha lorong sanulu fulang Outubro tinang ne se festado luolomos dekretatang estado emergencia badanen. Ho medida fom si governo maka sidadaun sira nebe la cumpri regras estado emergencia se multa $1 tol nulu to atus rua lima nulu. Napoleon Xavier, GMN.